Саламатсыз дарма, бәліп жүрімге жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын, я подписаться деген бар. Так, біз картаның дизайнын таңдай аламыз, біз картаның үстіне басамыз мұны. Одан кейін біз мұна неге басамыз мұны? Опа. Так, мен сізген курсет жүру керек, мұны картаның үстіне басамыз да, мұны нейтро, ручка сияқты, типа қалам сапанда кист деймі, сонда үстіне басамыз. Так, көрдіңіздер ме, күшті-күшті нелер бар. Нелер бар. Походу, кизи, көкшетау, бао, жылқы, кейде бір бүркіт. Так, кизи. Опа. Я кешір қойындыр, нетіп тұр күшкен, жақындатқаны кейін бі. Так, жылқы, қандай, о, нони, яғни, өзіне сен дейді, о, мотивация қандай, о, Алматы, ай, менің сүйікті қалам. Тек, Алматы астана емес, неге басқа қалар жасамайды, Қазақстан, мысалы, Атырау бар, Қостанай бар, содан, осыдан кейін ғой, бәр, Алматы мен Астанаға келгісі келеді, жаңа қалады. Всегда басқа қалаға да мән беру керек, мысалы, туған қаланы таңдағым келеді, Атырау деген сияқты. Алматы, сохранить, басын, көктебе бар. Ошибка модель, оппа, жоқ, уақытша ошибка сияқты, ну, я. Қазір. Әдеме, приложениені еттім. Я просто шығып қайтып бірдім, я сонда дизайн ауысып тұрдым, әдеме. Воу, кәдімгідей, күшті болып тұр Алматы. Осын дәл осылай басқа қала болса да күшті ғой, шынында маған келсесі деме. Так, мына жерге басып, қайтып осында нетуі бөді, қайтып қалпына келтіру бөді. Так, біліп жүріңгі жазылып, лайк басуды сұраймын.